bapa kekelengen kami, i bas minggu enda jumpa ka kita. Salam jumpa man bandu, salam kekelengen, salam bahagia di dalam Tuhan. Mari Moria dengan semangat dan sukacita si lit i bas kegeluhenta, bereken waktu untuk Tuhan, bukakan hati kita, gelah Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Moriata minggu enda menyemangati kita kerina. Sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Ngataken bujur kami tetap man bandu, Tuhan. Mbelin pengarapen kami, ajari kami tetap nuriken ras pe ndalanken katandu, gelah kebenaren katandu e jadi gelemen si nteguh guna banci iikutken kami bas geluh kami. Ngerana Kam, Tuhan, pesikap kami kerina. I bas Kristus kami ertoto ras erpengendes man bandu. Amen. Moria kekelengen kami, mari sibuka Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta, erpalasken Kitab Kejadin pasal 50 ayat 15 seh ku bas ayat 21. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca bapana enggo mate, nina senina-senina Jusup sapih-sapih ia, "Uga pagi jadina adi segat denga ate Jusup man banta? Jenari erbalas ia man banta erkiteken kerina kejahaten si ibahan kita man bana?" E maka ipesehna sada tenah man Jusup nina, "Ope denga bapanta mate, isuruhna kami mindo man bandu bagenda, 'Alemilah salah senina-seninandu, asum ibahanna nai si la mehuli man bandu.' Erkiteken si e, mindo kami gelah ialemindu salah si enggo ibahan kami man bandu. Kami enda kap suruh-suruhen Dibata si isembah bapandu." Tangis Jusup tupung ialokenna tenah enda. Dungna senina-seninana e jine reh, erjimpuh i adep-adepen Jusup nina, "Kami enda reh jadi budakndu." Tapi nina Jusup man kalak enda, "Ola mbiar, labo banci aku jadi gancih Dibata ngukum kalak. Jahat sura-surandu man bangku, tapi enggo isalihken Dibata e jadi si mehuli, gelah arah e banci iselamatken Dibata kesah nterem kalak si nggeluh denga genduari. E maka ola pada sitik pe kam mbiar. Aku pekena-kena kam ras anak-anakndu." Dage alu kata si melias e, ipetetap Jusup mulihi ukur senina-seninana, seh maka malem atena kerina. Cibarenda mpalas pengogen jadi renungen i bas PA Morianta, temana emkapen mpetetap ukur. Salam tangguh Moria kerina. I bas kita nggeluh sebagai manusia i bas doni enda, pasti pernah nge kita ngenanami perbahanen kalak si jahat i bas geluhta. Tentuna kai sebabna makana lit sura-sura bahkan perbahanen kalak jahat man banta? Erbage-bage temana. Lit deba erkite-kiteken ngoratken erta tading-tadingen orang tua, lit deba erkiteken cian kin ate kalak man banta, lit deba erkiteken usahanta maju dan berkembang, seh maka terjadi je hal si la ngena ate kalak ngenen kita. Kesuksesenta erbahan cacian ate kalak ras si debanna, seh maka sialoken perbahanen sura-sura kalak si jahat man banta. Tapi senina Moria, kai pe e penyebabna si erbahanca kita ndatken perlakuan kalak jahat i bas kegeluhenta? Pasti sebagai manusia biasa, adi jujur kita, kita akan terluka adi lit kalak jahat man banta. Bahkan luka e cukup mendalam, seh maka luka batinta lit deba seh asa genduari langa tersembuhken dari luka batin masa lalu yang dia hadapi di dalam hidupnya. E maka arah si e, arah pengalaman e, tentuna perbahanen kalak jahat i japa pe lit. La e tetanggata, la e temanta erdahin, bahkan i tengah-tengah perpulungen. Kalak jahat e banci saja ipake Iblis lako nehken sura-sura Iblis nandangi kegeluhen manusia. E maka intina, adi lit keinginen ngelakoken perbahanen si jahat, itu berasal dari Iblis. Sura-sura Dibata adi sipakeken i bas kegeluhenta, tidak pernah berpikir dan berperilaku jahat nandangi kalak si deban. E maka arah kata enda, perbahanen kalak si jahat e, ning kami ndai membawa dampak luka bagi kita. Lebih parah lagi adi perbahanen kalak si jahat e rehna i bas keluarganta nari. Apalagi keluarga e si setangke denga ras kita. Emkapen turang, ntah pe senina, ntah pe bibinta, bengkilanta, ras si debanna lah. Tapi adina enda terjadi i bas lingkungan keluarga kita sendiri, dampakna pasti lebih parah kal man banta. Sebab sigejap denga keluarga kal kita, mbages kal perpanganenna adi perbahanen kalak jahat e rehna i bas keluarganta sendiri. Sebab engkai maka bage? Uga maka na tega kel ia erbanca bage? Anakna kel aku, permenna kel aku, seninana kel aku ateta. Tapi kenyataan e pernah ihadapi manusia. Mari sinen perikopta si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, si kin tindaken kejahaten e si ialami i bas keluarga e sendiri. Mari kita melihat Jusup. Jusup ras senina-seninana. Jusup enda kalak mehuli, kalak si memiliki talenta lebih dibandingkan dengan senina-seninana. Jusup enda kesayangen bapana, janah Jusup enda beluh kal muat ukur bapana, bahkan mehuli ia man senina-seninana. Tapi senina-seninana si deban turah iri hati melihat keberadaan, kelebihan Jusup i bas keluargana. E maka intina kai si ilakoken senina-senina Jusup? Ersura-sura kal senina-senina Jusup menyingkirkan Jusup dari kehidupan keluarga mereka. E maka ersura-sura ka ia munuh Jusup. Tapi sura-surana e ujungna ilakoken emkapen menjual Jusup man kalak Ismael. Alu bage la ia surung ibunuh, tapi ipedauh i bas keluarga nari, seh maka lanai banci lit hubungenna ras keluargana sendiri, bahkan la iidah mata nari keberadaanna. E maka kenca itukur kalak Ismael, kalak Ismael ndayaken Jusup ka man kalak Mesir, emkapen man Potipar. Jadi siidah uga ia ioper-oper mulai dari tindakan kejahaten si rehna i bas seninana nari, mau membunuh, idayaken, enggo ka idayaken, dayaken kalak ka. Seh i Mesir kai kapndu si inanami Jusup. Jusup kenca ia tading i Mesir, statusna sebagai budak. Berarti adi budak e ate-ate kalak kegeluhenna. Juak-juak, suruh-suruhen. Bahkan i bas Mesir enda ia pernah ipitnah. Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Janah kenca ia ipitnah, penjara, e pe enggo nanamina. Banci sibayangken senina Moria, uga kegeluhen kalak si enggo ipedauh i bas rarasen keluarga. Berarti sima-simana nggeluh lanai lit. Temanna untuk curhat tidak ada. Keluarga si menguatken ia i bas buena penderitaan si nanamina pe la lit. Tapi siidah i jenda, uga hebatna pe perbeben si inanamina. Jusup hidup sebatang kara di negeri orang. Perbeben e tempa-tempa sudah jatuh ditimpa tangga lagi la erngadi-ngadi man bana. Tapi siidah kai si terjadi i bas Jusup. La gia lit senina-seninana si menopang ia, la lit enda bapana ntah pe keluargana si menguatkan ia i bas mengalami kegeluhen si mberat e. Ternyata Tuhan selalu memelihara dan memperhatikan ia. I bas paksa rukur gulut, secara manusia kita butuh topangan orang lain, apalagi keluargata, sebab kita kerina makhluk sosial. Tapi em si iladatken Jusup. Amin bage gia, kai si ilakoken Jusup tentuna arah perikopta enda. Masa-masa sulit terjadi i bas negerina, kuta kemulihenna, bapana enggo mate, seh maka senina-seninana ku japa pe lanai banci mindo penampat, siakaten datang ke Mesir untuk meminta pertolongen ras si i je si man jumpan, e me kap Jusup. Kalak si ersalah pasti tahu diri bagi senina-senina Jusup ndai. E maka guna banci ia tersampat, ibahanna me sada dalin guna banci sebagai amanah orang tua guna memaafkan. Tapi kai si menjadi bayangen senina-senina Jusup? Senina-senina Jusup enda pe enggo merasa bersalah, mbiar ras si debanna. Tapi la lit dalin ngelak, siakatan kembali kepada Jusup. Lako banci arah kehadiran Jusup, ia tersampat, terem jiwa akan tersampat ketika Jusup mau berpaling memberikan pintu maaf kepada saudara-saudaranya sendiri. Tapi kai si terjadi? Adina kronologis uga enda seninana mindo maaf, enggo siidah i bas perikopta. Tapi si menjadi penekanen man banta i jenda emkapen biak Jusup e. Sope denga senina-senina reh mindo maaf, ternyata Jusup sudah menyelesaikan persoalan masa lalunya di dalam dirinya. E maka kenca reh seninana ndai mindo maaf, kai kapndu si terjadi bas perukuren Jusup? Ngandung ia. Dia merasa sedih. Sedih bukan karena dia mengingat masa lalu yang begitu pahit, tapi dia sangat kasihan melihat saudara-saudaranya si kin enda ketakutan, gentar, ragu untuk bisa diterima kembali dalam kehidupan Jusup. Jusup membuka pintu selebar-lebarna arah perukuren yang tulus dan ikhlas, ngaloken senina-seninana, memaafkan senina-seninana dengan pernyataan i bas ayat 19, "Ola kam mbiar, labo banci aku gancih Dibata ngukum kam." Bahkan dibukakan lagi satu pertanyaan, "Kerina kai si terjadi ndube i bas masa lalu, i bas perlakunndu man bangku enggo isalihken Dibata sebagai jalan untuk bisa menyelamatkan banyak orang." Enda me siidah cara pandang seseorang dari pengalaman yang negatif menjadi pengalaman yang positif. Paradigma caranta ngenen masalah e, masalah e ipandang dari sisi positifna, bagenda me terjadi i bas kegeluhen Jusup ras senina-seninana. Jadi senina Moria, la terjeng e ngenca petetap ukur si ibereken Jusup. "Ola kam mbiar, aku tetap mpekena-kena kam, la terjeng kam, anak-anakndu seh ku budakndu pe kerina aku mpekena-kenasa." Malem kel ate megi perkataan enda. Senina Moria, apa yang dapat kita menjadikan pelajaran arah kata enda? Moria, kita sebagai manusia pernah mengalami pengalaman pahit. Tapi satu hal perlu kita mengingat. Kita sebagai manusia, leben kita enggo diampuni Tuhan. E maka kita pe ituntut nggeluh mengampuni orang lain. Si peduaken, Dibata merancang kehidupan kita. Terkadang pengalaman pahit itu cara Tuhan menyelamatkan, mengajar, menyatukan. Cara-cara Tuhan e terkadang di luar logika kita. Cara Tuhan menyelamatkan kerina anak kuta Jusup, kerina keluargana, dengan mengirimkan Jusup sampai di Mesir. Enda di luar logika manusia. E maka kita pe ngenen kerina pengalaman kegeluhen si menyakitkan kita. Terkadang kita dipitnah, terkadang cian ate kalak man banta, terkadang kehidupan kita seolah-olah kita menganggap kita sendiri. Ingat, adi perdiateken Dibata denga kita ras perukurenta la pernah si jahat man kalak si deban, enda kerina diperhitungkan Tuhan kegeluhenta. E maka Moria, mari kita kerina erpalasken kata enda. Si menjadi pelajaren man banta emkapen, adi gegeh Dibata jadi gegehta ngalaken perbahanen kalak jahat, ntah pe si la bagi ukurta e, la pernah kita akan kecewa, sama seperti Jusup. Bage ka pe i bas kita rukur gulut, nggeluh i bas perbeben, adi Dibata jadi teman si tuhu-tuhu, ngasup ka nge kita la mpeturah dendam man kalak si menyakiti kita. Tapi kita mengubah dendam dengan cinta kasih, si kin enda palasna rehna i bas Dibata nari. Luar biasa pengalaman Jusup, menyembuhkan, petetap ukur, erbahanca gedang ukur kalak nggeluh. Enda me tugasta sebagai kalak si erkiniteken. Jusup, cara berpikir negatif menjadi positif, enda la terjeng ranan. Kita rusur sikataken pandang itu dari sisi positifnya, janari enda banci sibuktiken ketika pengalaman pahit ada di dalam diri kita. Bagaimana kita memandang pengalaman pahit itu menjadi sebuah berkat yang sudah Tuhan ubahkan di dalam hidup kita. E maka bagenda me kita kerina. ngaloken kata enda bagi jusung petetap ukur senina-seninana. Kita pe Moria, enggo me kita mpetetap ukur kalak si deban i bas ia menyakiti kita? Kalau sudah, puji Tuhan. Kalau belum, jangan tunda. Ula timai, ula mbuesa pertimbangen lako banci petetap ukur kalak si ersalah man banta. Tapi hari ini juga lakukanlah, karena Tuhan lebih dahulu melakukan pengampunan atas dosa-dosa kita. Nggeluh damai sejahtera ketika kita mau mengampuni kesalahan orang lain bagi kita. Petetaplah ukur kalak si pernah menyakiti kita. Petetaplah ukur kalak si tek man Tuhan i bas kesabaren ras kesetianta ngalaken perbeben e. Selamat mengikuti PA Moria. Selamat berbuat yang lebih baik lagi. Semakin banyak orang tetap ukurna i bas kehadirenta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Jadilah kata Dibata enda jadi pergegeh man kami. Pasu-pasu gelah erguna man kami, Tuhan, i bas kami makekenca i tengah-tengah geluh kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.